Bugün Gediz'den kalkan bir uçak Bolu'ya giderken başka enfeksiyonlu bir uçak tarafından düşürüldü. Bu ağaçlar maddi olarak bize zarar veriyor ancak enfeksiyondur, ağaçları yakamayız yoksa boşuna yangın çıkarmış oluyoruz. Hepimize tekrardan geçmiş olsun. Düşen uçak Yali'de ve Z197'de 60 yolcudan 45 hayatta kaldı, diğerleri ise enkazların arasında öldü ve saat 15.40'da cenaze yapılacaktır.